كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. Бусалба динца шен деца-ненаца дика хир волчу кепара сайн доьзалхо кхиорехь суна гӀо хир долу хьехарш эшара суна хьоьгара. Шен 1 шо кхаьчначу хенахь дуьйна даим тхох леташ хуьлу иза, тӀара туху я шена уллера хӀума тӀеластайо. Тхо цкъа а шога хилла а дац цуьнца. Иштта хаттар ду цхьана нанас деш шен доьзалхочух лаьцна. Бусалба динца а дика хир волуш, шен деца-ненаца а дика хир волуш, иштта и сайн доьзалхо кхиорехь суна гӀо хир долу хьехарш эшара суна хьоьгара боху оцу зудчо. Иза цхьа агӀо ю, я цхьа хаттар ду цо дийриг, делахь иза доьзна дерг хӀун ду? И хаттар шеца доьзна дерг, я хӀара дуьххьарлера дакъа шеца доьзна дерг, хӀара шолгӀа дерг ду, шен 1 шо кхаьчначу хенахь дуьйна дӀа и шен доьзалхо даим шайх леташ хуьлу, цхьа хӀума туху шайна тӀе, хӀума туху, я шен керахь йолу хӀума схьалоций дӀа тӀеластайо, цхьа иштта хуьлу иза. Шаьш цкъа а цуьнца шога хилла, я иза хьийзайна, я иза чийхайна, иштта цуьнца вон хилла а дац шаьш, хӀетте а и хӀума ду цо шайн агӀор. Ден-ненан агӀор бохург ду цуьнан иза. Цунна жоп луш тӀаккха шайх Салмана хьехар до цунна. Я олу цо иштта: вайн проблемех цхьа проблема ю, къовларш юкъахь, ас сайгара боху иза йоккха проблема, жима а йоцуш. ТӀаккха боху шайх Салмана: вай еша ца ешар. Вайн проблемех цхьа проблема ю, вай еша ца ешар. И проблема йоккха проблема а ю, жима а йоцуш. Бераш кхетош кхиорехь вай ваьшна бевзаш болчу кӀеззигчу хаамашна тӀетовжар. Я вай кегий долчу хенахь вайн дайша-наноша вайна хьоьхуш хиллачунна тӀетийжаш Ӏар. Кхин сов довла а ца хьовсуш. Кхетош кхиорах, оьрсийн маттара аьлча, воспитаниех, кхетош кхиорах лаьцна цхьа масех жайна деша ала лаьа суна хьоьга. Кхетош кхиорах лаьцна цхьа масех жайна деша лаьа суна ахь. Хьайн доьзалхочун синхӀоттам бовза гӀорта а лаьа суна хьо, цуьнца юкъаметтиг муха лело еза довза гӀорта а лаьа суна хьо. Иштта жоп делла, иштта хьехар дина шайх Салмана оцу нанна, оцу зудчунна. Дуьххьарлерниг боху шайх Салмана: вайн проблемех цхьа проблема ю, вай массо а бусалбанех цхьатерра, Ӏаьрбой, Ӏаьрбой боцучерий, нохчий, нохчий боцучерий, массо а бусалбанеха тахана цхьатерра йолу проблемех цхьа проблема ю иза, жима а йоцуш, йоккха проблема а ю иза, вай еша ца ешар. Вай хӀума йоьшуш ца хилар. ХӀума ешар бохуш долу хӀума, керла хӀума довза гӀертар бохуш долу хӀума, даим цхьа хӀума Ӏамо гӀерташ хилар бохуш долу хӀума вайца ца хилар. И проблема шайх Салмана аьлла дацахь а, цо иза иштта хьахийна дацахь а, йоккха проблема ю аьлла, тӀе хӀунда тоьхна ас сайгара, хӀунда аьлча баккхийчу Ӏелимнаха, Ӏилманчаша олуш а, яздина а, хезна а, гина а, дешна а дела, еша ца ешар проблема дуккха а вайна яккхий ю аьлла хеташ йолчу проблеманел йоккха проблема ю аьлла, Ӏилманчаша, Ӏелимнаха, баккхийчара олуш а сайна хезна дела, масийттаза, масийтта агӀор. Къаьркъа меларал, сигаьркаш ийзарал, бан болх ца хиларал, массо а йолчу кхидӀа йолчу и санна йолчу проблемел йоккха проблема ю йоьшуш ца хилар. ХӀунда ю иза иштта йоккха проблема, йоьшуш ца хилар? ХӀунда аьлча иза кхетамца, хьекъалца адам кхиарца, адама дин совдаларца, ийман совдаларца, кхетам совбаларца, Делах тешар совдаларца, цунна керла хӀума довзарца, цуьнан хьекъалца йоьзна йолу проблема иза, йоьшуш ца хилар. Цуьнан хьекъал кхуьуш ца хилар ду иза. ТӀаккха адам сигаьрка узуш хилчи, сигаьрка озар вай схьалаьцчи, бакъду, дуккхаммо узуш хуьлу и сигаьрка, дуккхаммо озу иза. Делахь и еша ца ешар бохуш дерг дерриге къомах Ӏотталуш, дерриге умматах Ӏотталуш долу хӀума ду, дерриге къомах хьакхалуш долу, дерриге умматах хьакхалуш долу хӀума ду. Еша ца ешаро и дерриге къам цхьатерра, я дерриге уммат цхьатерра тӀаьхьадисина хилийта. Кхетам бохуш долчу хӀуманна лахара хилийта. Делаца йолчу юкъаметтигна а тӀехь лахара хилийта. Бусулба дин шен дин довзар тӀехь лахара хилийта цо. Еша ца ешар бохуш долчо. Цундела иза дуккха а, дуккха а кхераме ю. Йоьшуш доцуш долу къам кхетам болуш къам дац. Ӏилма долуш къам дац. Йоьшуш доцу уммат кхетам болуш уммат дац. Ӏилма долу уммат дац иза. Ткъа и Ӏилма долуй я кхетам болуй я уммат и ца хилчи, Ӏилма долуй я кхетам болуй я къам иза ца хилчи, муьлхха а кхечара таханлерчу къовсаме долчу дуьнен чохь хьаша а хьаьшна шайн луъучу кепара дӀадаккха йиш йолуш ду. И къам ду, и уммат ду. Шайн луъучу кепара лай хилийта йиш йолуш ду. Уьш тӀехӀоьттина эскархошца тӀехь тӀехӀоьттина лолла деш нагахь санна дацахь а, кхетамца а, ойланца а, хьекъалца а уьш шайн лай хилийта а, я уьш кхетамца, хьекъалца, ойланца йийсаре бан аьтто бу. Иштта болу нах. Ешарца кӀеззиг болу нах. Ешарца кӀеззиг хилчи, кхетамца, хьекъалца кӀеззиг хир бу уьш, хӀума довзарца, Ӏилманца кӀеззиг хир бу уьш. Ткъа тӀаьхьа бисина а хир бу уьш, кхетам болуш хир бац, цунна девзаш хир бац уьш. Цундела и ешар бохуш дерг йоккха проблема ю. ХӀокхул тӀаьхьа вай дуьйцур долчу декъехь къаьсттина цунна хӀоттийна хаьржина а ду вай и ешар вайна юкъахь даржархьама. Даржархьама, иза еша езий хаийтархьама, иза Дала дуьххьара доссийна долу «Икъраъ» бохуш долу Делан амру, Дала дуьххьара шен Къуръан доссочу хенахь шен дош ша Мухьаммад пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, лучу хенахь, хӀокху уммате ша лучу хенахь дуьххьара делла долу дош еша аьлла дерг ду. ХӀокху уммато иза Ӏаддитина ду, и дӀатесна ду. КхидӀа долу хӀума дуккха а дерг лелош ду, амма и еша бохург хӀокху уммато шега еша аьлла амру дина долчу уммато и еша бохург лелош дац дукхахьолахь. Жимма самадийларш ду, жимма кегий нах бу самабовлуш. Цхьа жимма хьалха хилла болу баккхийчарах бу, амма юкъарчу тӀегӀан тӀехь вай хьовсичи, юкъарчу хьоле вай хьовсичи, ешар вайн бусулба уммат юкъахь чӀогӀа гӀийла а ледара а ду, къаьсттина вайна юкъахь, вайн нахана юкъахь чӀогӀа гӀийла а ледара а ду. Цуьнан шен цхьа бахьанаш хила мега вайна юкъахь, масала, вайн нахана юкъахь и хиларан а цхьацца агӀонаш хила мега, цхьацца бахьанаш хила мега, хӀинццалц схьа вайна хилларг, лелларг бохуш дерг. Делахь цунах бехказло йина Ӏа ца деза вай кхидӀа йолчу хенахь, тӀейогӀу йолчу хенахь. Цу тӀе а тийсаш, хӀинццалц схьа вай ца дан делларг хӀинца мукъане а дӀахьовса деза вай, хӀинца мукъане а Ӏилманна а, кхетамна а, ойланна а тӀедерза хьовса деза вай. И Дала дуьххьара доссийна долу и «Икъраъ» бохуш дерг, еша бохуш дерг, иза лело хьовса деза вай. Уггар хьалха и Делан Къуръан, Делан дош дешарца я тӀаккха цуьнан элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла долу хьадисаш а цуьнца доьзнарг дешарца я, вай динца дерг дешарца я, тӀаккха вай дахарца дерг дешарца я. Массо а кепара кхиаме хила гӀерташ, развиваться дан гӀерташ, йоьшуш хила беза бусулба нах. Цундела боху шейх Салмана, вай проблемех цхьа проблема ю вай еша ца ешар. ТӀаккха къаьсттина бераш кхетош-кхиор, берийн воспитание бохуш долчуьнга вай хьовсичи, бераш кхетош-кхиорехь вай ваьшна бевзаш болчу кӀеззигчу хаамашна тӀетовжар. Еша ца ешарал совнах, вайна хууш болчу кӀеззиг болчу хаамашна, вайна хууш долчу кӀеззиг долчу хӀуманна тӀе а тевжина вай Ӏад Ӏар. Я вай кегий долчу хенахь вай дайша-наноша вайна хьоьхуш хиллачунна тӀе а тийсаш Ӏар, кхин сов довла а ца хьовсуш. ХӀунда аьлча шейх Салман ша жима волчу хенахь дуьйцург хилча, масала, иза дӀадаханчу бӀешера хьалхарлера дакъа ду иза. Цу хенахь я цул хьалха а адамана таханлера Ӏилманаш девзаш ца хилла. Тахана бина болу Ӏилман талламаш а я хӀокху хенналц бина болу талламаш а цу хенахь, цу заман чохь бина ца хилла. Таханлера дуккха а долу керла хӀуманаш девзаш ца хилла, хууш ца хилла, бераш кхиорца доьзна дерг тӀехь. Масал далийчи, тахана гӀардаьлла девзаш долу, бусулба динехь бераш кхиорах лаьцна массара а хьехар деш долу шейх Ӏабдуллах Насихь Ӏудван жайна цу хенахь яздина хилла дац, вай масал далийча. КхидӀа долу дуккха а долу и бусулба боцучу наха яздина долу киншкаш а, и жайнаш а, уьш а хьалха хилла яц, масала. Цундела вай дайша-наноша вайна дуьйцучунна тӀе а тийжаш, деккъа цунна тӀе а тийжаш, кхин сов дерг Ӏамо ца гӀерташ оцу берах лаьцна. Шейх Салман жима тӀехь эр ма-дарра, кхин сов дерг Ӏамо ца гӀерташ, вай ваьшна хуучунна тӀе а тийжаш, я вайна хезначунна тӀе а тийжаш, вай Ӏад Ӏар иза вайн проблемех цхьа проблема ю, вай йоьшуш ца хилар терра. Цундела кхетош кхиорах, воспитанех лаьцна цхьа масех жайна деша лаьа суна ахь, бах цо цуьнга. Оцу нене. Воспитанех лаьцна, кхетош кхиорах лаьцна, и бер муха кхио деза, цуьнца муха хила веза, цуьнца муха юкъаметтиг лело еза, и кхиар муха хуьлу, Цуьнан кхоллар муха ду, цуьнан лелар муха хуьлу, муха кхио деза иза, хӀун лело деза цуьнца, и хӀума дуьйцуш долу цхьа масех жайна деша лаьа суна ахь, бах цо цуьнга, хьехар деш цунна. Хьайн доьзалхочунна, оцу хьайн кӀентан я йоӀан синхӀоттам бовза гӀорта а лаьа суна хьо. Цуьнан синхӀоттам муха бу, хӀун хьал ду цуьнгахь, шуна тӀе хӀуманаш лестош и хилча, шух леташ и хилча, шуна тухуш цо хилча, цхьа хьал ду цуьнгахь, цхьа синхӀоттам бу цуьнгахь, цхьа шатайпа болу. И ешаро гӀо дийр ду хьуна и синхӀоттам ма бовзарна. И хӀун бу хаарна, оцу ешаро гӀо дийр ду хьуна. ТӀаккха хьо и къаьсттина цуьнгахь болу и синхӀоттам а, цуьнан хьал, цуьнгахь долу и хьал хьо довза гӀоьртичи, тӀаккха цо гӀо дийр ду хьуна, пайда бийр бу хьуна, цуьнца муха хӀун юкъаметтиг лело еза хаа, хӀун некъ лело беза хаа цуьнца. Цундела бах цо, цуьнца юкъаметтиг муха лело еза довза гӀорта а лаьа суна хьо. Цхьа некъ лело беза цуьнца. Хьо иштта Ӏад Ӏийча хьайна хуучунна тӀе а тевжина, хьайна хезначунна а, хьалхе дуьйна хьайна хуучунна а тӀе а тевжина, хьо Ӏад Ӏийча, хьо еша а ца гӀоьртича, хьо берашца муха хила еза бохуш долу жайнаш деша а хьо ца гӀоьртича, я хьайн берийн синхӀоттам бовза а хьо ца гӀоьртича, и берийн кхиар муха хуьлу довза а хьо ца гӀоьртича, цаьрца цхьа къаьсттина болу, иштта хьолехь, иштта хӀума тӀехӀоьттина хилча, оцу кепара и бер хилчи, цуьнца хӀун некъ лело беза те бохуш долу хӀума а хьо довза гӀоьрташ ца хилчи, и бер кхио ма деза хьоьга, кхиалур дац. Ткъа и доьзалхо кхиор, иза йоккха, хаза нехан санна йоккха Ӏалашо ю иза. Доккха хӀума а ду иза. 20 шарахь герга я сов къахьега дезаш, жималлехь дуьйна дӀа иштта къахьега дезаш хӀума ду иза. Доккха хӀума ду иза, кӀезиг хӀума а дац иза, вай дуьххьара хӀара доьзалх лаьцна дерг а, бераш кхиорах лаьцна дерг а дуьйцучу хенахь, и хьахочу хенахь, и долочу хенахь ма дийццара. Цундела и ешаррай берах лаьцна, я бераш кхиорах лаьцна долу хӀума ешаррай, цхьаъ деш ца Ӏаш, цхьа жайне, цхьа киншка еш ца Ӏаш, маситта а ешаррай. ТӀаккха хьайн къаьсттина оцу беран лелар цхьа шатайпа лелар делахь цуьнан, цуьнан синхӀоттам бовза гӀортаррай, цуьнан хьал довза гӀортаррай, тӀаккха цуьнца юкъаметтиг муха лело еза довза гӀортаррай. Бераш кхиорах лаьцна, масала, вай хьахайчи, муьлха киншка я жайна деша мегар дара те аьлла, цхьа пайденна хӀинца сихаллехь вай хьахайчи, иштта жайнаш а, иштта киншкаш а, амма дукха ю, дуккха а ю уьш яздина. ГӀазкхийн маттахь ю, ингалс маттахь ю, Ӏаьрбийн маттахь ю, тӀаккха кхидолчу меттанашкахь ю, дуккха а ю уьш яздина. ТӀаккха вайна хӀинца дагайогӀург вай цхьа сихаллехь жимма хьахо гӀоьртичи, масала, гӀазкхийн маттахь яздина йолчу книгнех хила тарлуш ю, дика йолчу книгнех, Джон Грей олуш волчу стага яздина йолу «Дети с небес» олуш йолу книга. «Дети с небес». Иза цхьа книга ю, хӀинца вай сихаллехь иштта хьахайча, тӀаккха шолгӀа книга, и ладогӀа йиш йолуш йолу аудиокнига ю иза. «Как воспитать счастливых, здоровых и уверенных в себе детей» аьлла. Брайан Трейси, Бетти Янгс аьлла, иштта и ши автор волуш, «Как воспитать счастливых, здоровых и уверенных в себе детей» аьлла. ТӀаккха кхоалгӀа книга а ю, киншка а ю гӀазкхийн маттара, «После трёх уже поздно» аьлла цӀе йолуш. «После трёх уже поздно». И кхо книга хӀинца вайн дагайогӀург ю гӀазкхийн маттара, вуьшта уьш а дуккха а ю, уьш йоцурш кхин а ю уьш а, лехчахьана, хьаьжчахьана, телличахьана интернет чухула эца йиш йолуш а, нагахь санна тӀекхочехь яцахь, туька яцахь, я юхкуш йолу меттиг яцахь. ТӀаккха и гӀазкхийн маттара йолу книгаш хуьлийла уьш, я английский маттара, ингалс маттара йолу книгаш хуьлийла уьш, я кхидолчу меттанашкара книгаш а, и киншкаш а, бусалба боцучара яздина йолу и киншкаш йоьшучу хенахь, вай цхьа хьаха ца хьахайчи, мегар долуш хӀума дара иза, делахь, масала, и «После трёх уже поздно» бохуш долчу юкъахь далош долу масала яздинарг цуьнца ша везна хилла хиларе терра, даима оцу музыкайца масалш далор, масала, и санна долчу хӀуманех вай кхетар ду, да-нана кегий бац, баккхий бу, бусалба а бу, вайн кхетамца, бусалба динца а догӀуш дерг доцург хӀун ду, харжа хуур долуш хӀуманаш ду уьш, делахь коьрта долу хӀуманаш а цу юкъахь дуккха а пайдане хӀуманаш ду оцу киншкаш юкъахь. Дуккха а, дуккха а пайдане хӀуманаш ду. Оьрсийн маттара аьлча, практический хьехарш ду цу юкъахь дуккха а, берашца лело мегар долу. ХӀунда аьлча дукха хьолахь и санна йолу и киншкаш язъечу хенахь, и бераш талла а толлий, Ӏилман агӀор талла а толлий, цаьрца талламаш а бой, иштта язъеш ю и киншкаш язъечара. Цундела церах пайда эцар дика хӀума ду, церах пайда эца гӀорта а веза. ТӀаккха шен динца а, шен леларца а, шен кхетамца а вай Ӏедалехь а, вай динехь а догӀур дерг, доцург а иза муьлхха а дена а, нанна а хаа йиш йолуш ду, и санна долу хӀума цо тидам бичхьана, тергам бичхьана. ТӀаккха Ӏаьрбийн маттахь еша мегар йолчу бераш кхиорах лаьцна жайнех, деша мегар долу жайнех ду чӀогӀа гӀардаьлла долу, массарна а дуьйцуш хезаш долу, массара а хьехар деш долу и шайх Ӏабдуллах Насихь Ӏулван бохуш волчу Ӏелам стага яздина долу Тарбиятул Авлад аьлла долу и жайна, иза уггар гӀоле долчу жайнех лоруш ду. ТӀаккха цуьнца цхьаьна дешча дика хила мегар долуш ду доктор Ӏабдул-Карим Баккар цӀе йолуш цхьа воккха Ӏелам стаг а, Ӏилманча а ву хӀокху заманахьлера. Цо яздина, цуьнан жайнаш дуккха а ду, дан делахь къаьсттина силсила ю, цхьа зӀе ю цо ялх жайна юкъахь долуш яздина, Ат-Тарбиятур Рашида олуш. Нийса долу кхетош-кхиор эр ду-кх вай цунах. Нийса воспитание, хаза воспитание, дика воспитание аьлла. И силсила ю, оцу юкъахь ялх жайна ду. ТӀаккха и силсила, и зӀе, масех жайна долуш йолу и зӀе, Дарус-Салам олуш йолу, Мисрера, Египтера Дарус-Салам олуш долчу оцу зорбане яьккхина ю иза. Оцу ялх жайнах диъ жайна берех лаьцна ду. Дуьххьарлера жайна Масарул Усра аьлла ду, Мабадиу ли тавджихил усра аьлла. Оцу доьзална, бусалба доьзална муха хила беза, муха лела беза иза аьлла, юкъара бакъонаш юьйцуш, цуьнан дахаре хьежар а, дахарехь лелар а муха хила деза аьлла дуьйцуш. Даккхий доцуш кегий жайнаш ду уьш, сиха дешна вала таро хир йолуш, аьтто хир болуш. ТӀаккха шолгӀа догӀуш долу жайна иза Ал-КъаваӀидул Ӏашр, ахӀаммул къаваӀид фи тарбиятил абна. Бераш кхиорехь оьшуш йолу уггар коьрта йолу, уггар маьӀне йолу, уггар коьрта йолу итт бакъо юьйцуш аьлла, иштта жайна ду шолгӀаниг. КхоалгӀаниг Ат-тавасулул усари, кайфа нахьми усарана мин ат-тафаккук. Доьзална юкъахь йолу зӀе муха хила еза. Зудчунна а, майрачунна а, тӀаккха дена а, нанна а, берашна а юкъахь, иштта гергарчарна а юкъахь йолу зӀе муха хила еза дуьйцуш ду. ДоьалгӀа жайна Ал-мурахӀикъ, кайфа нафхӀамуху ва кайфа нуваджжихӀуху аьлла, иштта цӀе ю цуьнан. Ал-мурахӀикъ бохург иза жима стаг эр ду вай, юноша боху эр ду-кх вай. Шен дахар оцу оьмарехь волу, долу бер, цуьнах муха кхета веза, цунна хьехар муха дан деза, иза цунна хьехар дарра, иза нийса некъа тӀе нисдарра муха хила деза, и кхиор муха хила деза аьлла, къаьсттина цуьнах лаьцна дуьйцуш ду. ПхоьалгӀа жайна Мушкилатул атфал, берийн проблемаш юьйцуш ду. Берийн шайн къаьсттина баккхийчеран йоцуш йолу шайн проблемаш хуьлу берийн. Масала, пӀелг бууш хуьлу цхьа бер. И проблемаш юьйцуш, уггар коьрта йолу и итт проблема, уггар чӀогӀа яьржина йолу оцу берашна юкъахь алсам яьржина йолу итт проблема юьйцу цо. И итт проблема муха дӀаяккха еза а, цаьрца хӀун лело деза а дуьйцу. ТӀаккха тӀаьххьара долу, ялхалгӀа долу жайна ду и силсила юкъахь «Тифлун якъраъ» аьлла. «Афкарун Ӏамалиятун ли ташджиӀил атфали Ӏалал къираа». Йоьшуш долу бер аьлла, иштта цӀе йолуш ду иза. Практически хьехарш ду уьш берана ешар марздар. Берана ешар муха марздийр дара бохуш долчунна практически долу хьехарш ду уьш, оьрсийн маттара аьлча вай. Иштта деша мегар долчу я дешна дика хир долу, ас сайга хаьттича ма хӀора дега а, нене а дешийтур долу жайнаш дара и Ӏаьрбийн мотт хуучаьрга и ялх жайна. Оцу вукху Тарбиятул авлад бохуш долчу жайница цхьаьний. ТӀаккха уьш доцурш кхин а ду, дуккха а жайнаш ду, и вай далийнарш масалш дара. Да-нана шайн бераш кхиорехьа, шайна и оьшуш долу дела, муьлхха а кхидолу хӀума шайна довза дезаш хиларе терра, новкъа вала лууш волчу некъахочунна ша оцу новкъахь хӀун дан деза а, хӀун лело деза а Ӏамор, цо иза шена довзуьйтар, и тӀекхиа гӀортар, и цо ешар цунах лаьцна, иза цуьнан декхар ду. Цхьа йохка-эцар лело езаш цхьа стаг велахьа я зуда елахьа, и йохка-эцар цунна лело лууш хилча, оцу йохка-эцарх лаьцна дерг Ӏамор, иза довзар, цунна тӀекхиа гӀортар, иза цуьнан декхар ду. Иштта муьлхха а кхиболу болх а и адам бан гӀерташ хилча, оцунах лаьцна ешар, и довзар цуьнан декхар ду, иштта ду-кх и бераш кхиор. Оцу бераша кхиорах лаьцна ешар а, и довзар а, даима дикачунна тӀегӀерташ хилар, керлачунна тӀегӀерташ хилар, цаьрца муха хӀун лело деза довза гӀерташ хилар, и ешначул тӀаьхьа тӀаккха иза шайн дахарехьа лело даккхар. ХӀунда аьлча и бераш вайн тӀаьхьало ю иза. Вайн тӀекхуьуш йолу тӀаьхьало ю иза, тӀедогӀу чӀор ду иза. Вай и бераш нийса кхиадахьа, дика кхиадахьа, проблемаш йоцуш уьш вай кхиадахь, церах цхьа дегайовхо ю вайна тӀейогӀу йолчу заманахь.